Gabe jala horas ma di hita saluhutna. Di hamu keluarga besar Sihite, tarlumobi ma i di dongan sahutanami. Di tingki on nga rade hami sian dongan sahuta di na mangalusi gokhon nang joujoumuna. I ma di ulaonta di tingki on, di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon ianakkonta sian Tuhanta marhitehite naposona i. Tung mansai las do bereng hami rohamuna. Bangkona ma i, molo marhasohotan ianakkon las roha, tamba ianakkon, tarlobi di dongan sahuta Sihite, nga tamba parumaenmu. Hita di STM sisada anak sisada boru do hita. Alani i, dohot do hami STM saluhutna marlas ni roha di ulaonta sadari on. Asi ma antong roha ni Tuhan, sai ditambai Tuhanta ma di hamu pasupasu. Dilehon ganjang ni umur, dilehon nang hahipason. Asa boi hamu paihutihut ianakkonmuna on, tarlumobi mangajarajari di parumaenmuna on. Asi ma antong roha ni Tuhan, sai tibu ma nian parumaenmuna on di liti andorna. Asa anggiat nian tu taon na ro pintor marpahompu, lebih cepat, lebih bagus. Jadi asa dohononhon ma songon dok ni umpasa: Andor halumpang ma inna patogutogu lombu. Nang sarimatua ma ho lae dohot ho ito, sahat ma na patogutogu angka pahompu. Suang songon i nang di hamu na dua, molo bahasa Indonesia memang kurang mantap au, alai boha ma dohonon. Parjolo dohononnami sian STM, selamat berbahagia ma di hamu, selamat menempuh hidup baru. Pangidoannami nian, asi roha ni Tuhan, sai anggiat ma keluarga sitiruon hamu tu joloan on, keluarga silas ni roha di horong ni paranak nang di horong ni parboru. Ingot hamu patik palimahon i, ingkon pasangaponmu natorasmu, ninna. Jadi ndang holan Sihite be natorasmu, nga dohot hulahulam Hasibuan do tahe, Hasibuan. Nga dohot natorasmu i, songon i nang di ho ito. Ndang holan Hasibuan be natorasmu, nga dohot be Sihite saluhutna. Jadi ingot ma ho di patik palimahon i. Asa anggiat dipatupatu Tuhanta nang keluargamuna. Asa dohononhon ma songon di umpasa: Dangka ni arirang ma inna peak di tongahonan. Badanmuna ma na so jadi sirang, tondimu ma masigomgoman. Asa tubu ma lata ni singkoru di dolok ni Purbatua. Tubu ma antong di hamu anak dohot boru, donganmuna ma i saur matua. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat ulaonmu i pada tingki on, sahat ma hamu antong leleng mangolu, sahat nang tu panggabean. Jadi di hamu keluarga Sihite, on ma hami dongan sahuta. Andorang so huhatahon di las ni rohanami nang rohami manjalang hamu hupasahat tumpaknami. Alai dison do ketua, adong do anggaran dasar dohot anggaran rumah tangga sipasahaton ni ketua i. Hupasahat ma jo tu ketua i, pasahat ma, Bang. Boha do? Dia hatana ro, Bang? Hatahononmu, manang gabean do, Bang. Dia hatana on inna on. Mauliate ma di hamu hasuhutonnami. Songon di haroro ni STM, STM ni roha, i ma na patupa di hutanta Kampung Sukajadi. Pasahatonnami ma tutu songon anggaran dasar, anggaran rumah tangga, songon na tapatupa di punguanta ma di STM ni roha. Jadi pasahatonnami ma annon tu hamuna hasuhutonnami. Dohot indahan liat na tapatupa dohot anggaran dasar. Songon i ma na naeng sipasahatonnami, boti ma. Jadi mauliate ma, nga dihatahon ketua i nangkin soal anggaran dasar. Nuaeng sian hami, sian hita saluhutna ma na sa-STM. Ro ma hami manjalang hamu laos patuduhon parbue ni las ni rohanami songon na manumpahi ulaonta on. Otik so sadia pe annon silehononnami, las ma rohamu. Asa dohononhon ma songon di umpasa: Sititi ma inna siompa, golang-golang pangarahutna. Uli otik so sadia pe annon tumpak sipasahatonnami tu hamuna, sai Tuhanta ma na manambai pasupasuna. Amang pandenami, gabe, gabe, amang raja, gabe. Manjalang suhutnami, baen damang ma gondang na hombar tusi. Gabe, amang raja, gabe. Kita akan bikin yang enak-enak ya. Langsung dari Horas Musik. Yang siap mengguncang ya. parsaoran, pardame-dame di ganup inganan, sude ma partuturan. Toa ni huta sijolojolo tubu, di dongan di angka na parpudi, ingot ma i dalihan na tolu, di ngolu ni siganup ari. Sompat marhulahula, mardongan tubu, di jaman boru. Ingkon marsipasahaton, marsianjuran di angka na hulahula. Marsiaminaminan songon lampak ni gaol, marsitungkol-tungkolan songon suhat ni robean. Hami na tingkos tutu di topi ni tapian, tu dia mangalangka dapot parsaulian, eme sitambatua, pardongan ni siboan. Debata do na martua, pos hita diparorot. Hami na tingkos tutu di topi ni tapian, tu dia mangalangka dapot parsaulian, eme sitambatua, pardongan ni siboan. Debata do na martua, pos hita diparorot. Oh, pasok. Bagus ya, bagus ya, kita sambut lagi. Ada request dari tok kami tadi ya, Borneo ya. Iya, siap, bro, aku kata. Oh, pasok. Sihol, sihol rohangku, pajumpang dohot ho, pajumpang rohangku, asik dunia. Tinggal boi pajumpang, satu masih hobi, jangan salah, tolong di rohangku. Ale ito, rahasia, dunia mama, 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 Alisia. Alai pos rohangki, so hape songon i, sabar do ito, laho paimahon ho. Sihol, sihol rohangku, pajumpang dohot ho, naeng marhulahula rohangku, hansit hudara. Andigan boi pajumpang, sombu ma sihol ni, jala masehat rohangku, holong ni rohangki. Holong ni. Pada. Alai pos rohangki, roha pe songon i, sabar do ito, laho paimahon ho. Alai pos rohangki, roha pe songon i, sabar do ito, laho paimahon ho. Oh, baco. Balik serser ma salendang, balik serser ma salendang bembeng, balik serser ma salendang, balik serser ma salendang.